Twb tsis muaj hnab thiab ne. Rab nrim no cas yuav mus xeb tag npaum no thiab lauj. Tau tsis muaj hnab ne, tau mus xeb tag npaum no. Zoo yam yus thiab ntag, nyiam cuag yus thiab. Tsis muaj hlua zoj thiab. Tsis muaj hlua zoj thiab ne. Ua zoo na. Zoo kawg. Tau no zog ntag los. Yuav mus zoj qhov twg thiab? Zoj tso. Pais. Zoj no xwb. Tsheb no, thaub ke kawg lub tsheb no. Hlob yus lawm lub tsheb no na. Cas, ua cas tsis kam no ne? Ces yus twb laj laj no tseem tsis kam mus thiab. Los dhau no thiab tsheb no na. Paub tias ris los xeb, tsheb los qub, npua los npua me. Zoo no yuav cas tau poj niam thiab los. Ntseg seb. Pom qhov twg, pom kiag pem no xwb. Niag npua no los xyov npua npua, cas tsis txawj loj tsuag tsuag thiab lawm. Tus no los loj thiab as, es loj tsuag tsuag thiab as. Paub tias yuav maj yuav poj niam thiab no los cas. Tsheb los tsheb, twb tsis tau cav mus hlais zaub noj thiab, riam los riam xeb thiab, neb los tsis txawj loj thiab. Ib pliag ntshe yuav xeb cuag rab niag riam ntawd thiab. Loj tsuag, cas tsis loj li. Kav liam, sab pw xwb ua. Koj los laus lawm ces koj mus tsis tau, koj nyob koj no na, kuv mus so ib pliag wb mam li pais. Rab riam no hnov cas mus xeb tag npaum no thiab, tsis muaj hnab li. Xeb tuag kiag, muaj ziab ho hov thiab, tsis muaj hnab ntim thiab, xeb los xeb, tsis muaj hnab zoo li yus thiab. Tos tsim nyog xeb tau ua phooj ywg ke, phooj no ntag. Npawg Npwb ne puas nyob tsev ne? Pom ob tug nkauj nkauj kawg kom mus tham, nyob tsis muab tsev tag kis no na. Npawg Npwb, npawg Npwb. Nyob tsev os. Tsev os. Npawg Npwb, puas nyob tsev os? Nyob. Ua cas tsis hnov teb. Puas nyob tsev ha? Nyob, los tsev, los tsev. Nyob tib tug npwb npwb lawm koj zoo nkaus cov ncuav lawv tso plig sav. Tuaj, Npam Tub Kev. Tuaj, tuaj yaum koj mus tham koj ha. Ua, los dab tsi no na? Los xeeb. Los xeeb. Ua, koj tev ua dab tsi? Tus no peb caug no yuav npaj mus yuav poj niam yog. Kuv tseem tuaj hais koj, kuv pom tus nkauj muab tuaj tas yog, tuaj yaum koj mus tham tab sis tuaj txog ces kuv tsis pom koj teb, saib koj zaum pluav txev no thiab. Rau koj tev yog. Tev yog nim no, cov no coj mus muag muaj dab tsi? Kuv coj mus cog nram teb na. Cog xwb. Cog kom loj me ntsis ces kom nram qab txi kom tau zoo no thiaj tau coj pais muag yuav poj niam. Es koj npaj tias xyoo no koj yuav poj niam no? Ua, npaj yuav poj niam. Yog, yuav poj niam yog. Ob tug npua ntawd. Ob tug npua ntawd koj. Cog cov no ntxiv thiab ces muab coj mus muag ces yog thiab. Tau. Hnub twg koj yuav poj niam thiab kuv mus ua phej laj no koj. Hu koj xwb mas. Yog, hu kuv mas, pom peb laj koj mas khwv xwb, cov peb tus no ho rau cawv. Koj puas tau mas? Ua, kuv txiv coj kuv peb mus ua peb tus hlob tus tub yawg. Kuv xav mas xa lawv aib niam tais ntsuab mas haib haib. Peb ua las voos mas puas paub ces kuv txhua mas pam cov lug os. Ntshaw hnub ntawd kawg. Tiag, pab tus ntawd yog tias dev tsuag tsuag wb pais ib mus yuav tus kuv pom no koj kiag. Mus tsis kam wb zij kiag na. Kwv kiag xwb. Kwv kiag xwb. Tev tsuag, tev tsuag, tev tsuag. Tev ceev yom. Tev ceev thiaj tau yom. Cas tev tsuag tsuag na. Ua, tsis nco qab. Tev tsuag kuv tev mus tsuag, tev noj. Nco qab os. Tev tsuag tsuag, tev no yom. Tev noj tas. Kuv nrog koj npam ncauj, koj pheej npam ncauj kuv thiaj tev kiag noj, kiag tev kiag noj. Koj nco qab tev tau lub tais no. Tsuag. Li no. Tev kom tas koj mam mus. Tev kom tas mus, ib pliag los coj mus cog xwb. Koj txiv muaj tsi a? Txiv lawv mus tom teb tas. Mus tom teb tev, mus cia mus tham nkauj kiag, ib lim koj txiv los, koj txiv puas nplawm koj? Tsis nplawm os. Ntawd yog, kuv ntej no tau koj los. Mus koj ces lub tub vaj no ntau. Koj tsis paub tias hluas nkauj twb nyob tod na. Tus zoo koj tod kuv coj koj tuaj tham ces tus tod ntag yog. Saib li. Rau koj tau. Tsis a. Cov qab kuv twb nkag rau kuv los. Koj nyob tod na. Koj zaum tod. Koj mas kuv. Tus tod, tus hais koj tuaj tham, ua peb lub koj tuaj pam li. Koj puas nyiam? Koj nyiam? Tuaj kawg, nej nyob tsev los? Kuv coj niag npawg no tuaj tham koj na. Puas nyiam? Nyiam ces tsuas muaj. Tham los koj nyiam. Neb mus dab tsi los neb tuaj ntawm kuv no xwb mas. Ub, tab meeg taug kev, kuv tuaj kiag ntawm tsev tuaj rau tom kuv tus npawg, kuv yaum kuv tus npawg twb tuaj ntawm koj li no, me paj tub sab. Kuv coj kuv tus npawg tuaj tham koj ha. Tub sab twg lub paj lawm? Ub, ruam cas, thaum nws tseem me me nws niam nws txiv yug tau nws los lawv muab hu peb tag kis ces maiv maiv paj tub sab no na, tsis tau mus tub sab twg na, ub ruam na. Nyiam twg tham thiab tus zoo nkauj tshaj. Ub, leej nus, kuv tsis tau tub sab leej twg lub paj na, tab sis kuv niam thiab kuv txiv yeej muab kuv lub npe hu ua Paj Tub Sab no xwb na. Los, xav tias ntshe koj mus tub sab twg lub paj los no, hais ntawd thov txim na. Tsis ua cas. Lub tshaj yam. Kuv paub koj nyiam kuv thiaj coj koj tuaj ho. Tus no ces niam nws txiv tsis swm koj, koj yuav poj niam yuav. Tij laug, cas koj yuav pov koj sab taub hau koj tas li xwb mas? Tab kheev tuaj txog nrad, kheev tsis saib muab nrooj vag ua hnia kuv taub hau. Yog koj pom thiab cas na, kuv tuaj ntej kuv tsuas coj koj tias qhia tias hluas nkauj nyob tod, koj mas kuv rov qab pom koj. Cia li ua tes mos mos nrad. Yog li tij laug, koj nyob qhov twg tuaj thiab koj hu li cas no? Tuaj puag tim peb lub tsev tuaj, kuv lub npe hu ua Npwb. Yog Maiv Paj Tub Sab, nws hu ua Npwb no, hu Npwb xwb na tus no na. Hu li ntawd tiag. Hais tsis hu ntawd yog kuv hais no yog. Tub Sab, koj puas nyiam kuv na? Kuv saib koj, koj twb npwb npwb taum es koj lub npe tseem hu Npwb thiab, leej twg nyiam nyiam koj na? Ntsej mus tsev, kuv maj maj kov xov tooj li, kuv mus pw kov xov tooj os. Tham Paj Tub Sab. Cas na, zoo nkauj mus los kuv thiaj coj koj tham xwb, yog kuv tsis coj koj tuaj tham tiam sis koj ne koj txiv yug tau koj zoo nraug koj cas muab koj hu me tub ntxawg me tub mos no kom phim koj na. Kom muaj niag npeeb, kom muaj npeeb, npeeb tsawv tsawv ces los muaj npeeb ces hluas nkauj thiaj khiav mus, hluas nkauj thiaj tsis kam tham wb ne. Koj ces tham khauj tag. Seb nyiam ces mam tuaj zij lawm npaj, tsis nyiam ces tsuav. Tso quav tsis pom hauv thiab, tso no thiab. Kom no, quav tsis os. Tawm hws thiab lauj. Cas ne, nkauj ntawd zoo nkauj thiab na. Ob tug npua me zog, tab sis mas cab ob tug mus tua. Yog tsuag li mas ib pliag mas yus xeb tshaj no mas tsis tau yus. Pab Tsoom Khiv puas nyob ne? Ntshe puas pais tau Pab Tsoom Khiv mus ntsib yus no. Tuaj los. Koj ua tsi na? Tuaj. Ua, tab tom kaus cov quav no, koj quav nyuj, koj chim. Kuv tseem tuaj hais koj wb mus tham tus nkauj no ib yam. Koj puas nyiam? Kuv nyiam kawg. Npua me zog na. Npua me zog. Tsis ntshai qhov npua me koj tsis ntshai kiag yuav tau ces wb mus zij kiag yog ces koj nws tsis kam yuav koj wb mus zij kiag tau rau koj na. Ob tug npua me los ua ob tug xwb mog. Yog tus npua me ces ua ob tug npua ces tsis kam xwb mog. Tso koj mus, mus ces mus. Ceev, ceev ntau hom hnub no na. Zij kom tau kiag. Kuv saib koj nyuag nkauj loj kuv me me, kuv tuav koj tawv. Tuav kiag tes xwb mog. Tuav tes kuv ha na. Ua no, pais yom ib pliag koj rub ces kuv thauj pob tw xwb yom. Kuv tus yuav na. Koj tus yuav. Tsis nco qab. Pab Tsoom Khiv thiab Npwb, neb ua niag zoo ne, neb mus dab tsi na? Yuav koj ntag, zij koj ntag yog. Yog. Txhob dag zoo li ne os. Tsis tiag mas. Npeej tas qhov ni me, nab pub xaj de ni. Qhov thoj da aib da. Qhov thoj. Yog txiv aub los noj mov sab. Yog, ua cas nrog niag npawg Npeeb ntawm zij poj niam tau rau nws na. Es no ib leeg xwb kho siab tag mus no. Aub, aub, koj los tsis muaj poj niam ib yam kuv thiab ces ntshe wb ces kawg ciaj dev lauj. No, coj pais rov qab pais hais niag npawg Npeeb ntawd ko, rau kuv thaiv tus nkauj kuv poj ruam poj fa poj nrauj xij. Tsom plaub tso. Lub nroog no tsis tau lawm. Nyob los, tuaj tiag. Ob hnub no ces kuv ces txij thaum wb yug poj niam tas los koj ces kuv ces kho siab kho siab. Kuv ces niaj hnub ntsia ib yam kuv tus, kuv ib yawg txiv dev na, nrov tsev ces hnub no kuv niaj hnub nyob tsev mas tab qab tsis tau mas lug xwb kuv xav tias kho siab, yuav poj niam tas los koj ces kho siab kuv mus thaiv nkauj kuv. Tsis pom lawv txawm wb mus tim wb ntsib tej niag poj ruam los tham mus li, ho tej niag poj nrauj poj nkauj fa laus laus tus txiv tuag tham mus li tiag. Kuv nyiam cov ntawd tsuav yog tus poj niam xwb. Kuv muaj ntshav ces yuav tag nrho los? Kuv ua li ntawd ces mus nrog kuv. Kuv tse, ces wb maj mam nyas xwb. Nrog kuv pais tham kuv, nrog kuv tham kuv. Ntsej muag, neb mus dab tsi na? Wb tuaj mus zij zij tau koj npawg na, ces kuv tuaj yaum kom npawg mus thaiv nkauj kuv mus. Tsis paub mus na. Koj twb paub tias kuv twb tsis nyiam npawg li na, koj nrog npawg tuaj zij zij tau kuv na, koj tsis txhob coj npawg mus na. Tej zaum neb kuv yeej tsis paub paub li na, vim tias neb twb zij tau kuv los kuv tsis pub koj ncaim mus qhov twg li na. Ntsej muag, kuv nyiam txij no mus koj tsis txhob tuaj nrhiav npawg na. Tsis muaj, tsis cem kuv. Tom no mas pab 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 zij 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 muab kuv vau kiag tid kom av kiag kuv zij tau ib thaub ces cem kuv, kuv twb tsis ua cas na, nrov peb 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 tas no ces tsis kam nrog kuv tham nkauj kuv thiab. Ob hnub tuaj tuaj hais kuv xwb mas hais kuv, kuv caum no pob ncauj zij ntag ho. Tej niag xaum no mus thiab ne yom. Npawg, koj ua dab tsi na? Niag xaum na. Xaum ua teb koj mas nyuam qhuav ncaws wb yuav pais tab laj. Tab laj. Tab laj ya. Tsis pais nyuam qhuav ncaws wb yuav pais tab laj. Li mas, no koj tod. Npawg, tau laiv na. Laiv mas. Maj cuag, hnav tua ib qho. Ua cas koj hnav zoo no na? Tsis no mas twb mus tab laj ne. Mus kuv mam qhia koj hnav, mam muab tsev tshiab koj hnav. Tsis no thiaj li os, twb mus tab laj. Koj hnav tias no thiab mas, ces nws koj zoo kawg os. Twb tsis zoo ne. Ces no yog ces thaum ntawd koj hnav tham rau tej hluas nkauj xwb. Tsis hnav li koj. Npawg, tau laiv na. Tsis tawm txog los. Ces no no xwb. Ces no thiaj zoo mas, ces no thiaj tsis muaj twg ntsia. Poj niam no mas phem luaj. Hnav no cas mus tab laj txaj muag. Tsis mus txog. Hnav xwb. Zoo koj xwb mas, yeej zoo kawg li os. Ywg. Tau tham os. Cov neeg zoo koj ces tham poj ruam xwb. Yeej tau tham na. Zoo li no ces tsis mus taj laj, mus ntshe koj mus tham poj ruam xwb. Tham poj ruam xwb tej na. Npwb, koj mas thaum twg mas siv koj lub maib npo xwb. Tsis mas, poj niam lub maib ces ntxias li no tiag. Poj niam, npua no loj kawg yog, Tuaj me thaum no nws muaj twg yuav. Muaj ob tug tua yawm txiv noj ces li ntawd xwb mos. Tsij rau siab pub. Koj mus pem tsev koj mus nqa qhov dej tuaj ko. Koj txhob mus qhov twg lawm. Kuv yam quav npua no xwb mas. Npua no rau kuv tiag. Cas mob plab rawv xwb ne. Mob plab ua cas, yuav mus lab tsis muaj plig thiab ne. Mus pem hav zoov xwb. Ntshe npwb no tsis rau qhov twg thiab ne. Twb yog tham nkauj xwb mas tsis mus los txog mus naj kiag ntag. Ntshe npwb no qhov koj quav npua no ploj kiag rau qhov twg thiab. Twb yog tham nkauj xwb mas. Npwb! Nrhiav tau tso, nrhiav tau kiag mas nws nag kiag ntag. Tham nkauj xwb ntag mas no na. Nrhiav tau tso. Ntsej muag dag dag li nqhis dej tham nkauj xwb. Ua tsis noj, plab tag npaum. Ntsej muag pab koj mus qhov twg lawm? Koj twb niam peb qhov dej ne, nqa li tuaj tsis pom koj tham nkauj puas yog? Koj ua tsis noj mob plab plab. Noj noj kuv tham nkauj xwb puas yog? Mob plab mus nov nab xwb. Ua ntsuag dag li dag li nqhis dej. Sib mus tsev. Mob plab los. Ntawm no lawv xa twg los ne? Lawv xa pem ntuj los cas cas muab cov nyuam ab ntaus liab ploog los thiab lawm. Ntshe lawv xa pem ntuj los ntag, lawv xa me nyuam los ntag yog. Zaum ntawd xwb sav. Sab ntawd, lawv xa ib sab ntawd tuaj, kuv xav qhov twg ua sib tuaj tej nyuam ab ne. Sawv xav rooj teb yug tuaj yog tus koj twb nyeem tau thiab los. Nyeem tau, kuv nyeem rau mloog na. Tab npaj li, xab hais npwb. Ua dab tsi? Twb nyeem tsis tau ntshe lawv xa yuam kev tuaj rau koj xwb pob. Tab sis cas koj ho muaj koj lub npe hauv thiab? Yog kuv paub kuv lub npe, nqa mus rau es, Coob Khev. Coob Khev tseem npwb tshaj koj thiab. Npwb, cas koj cov plaub hau no tseem ntxhov tshaj aub cov thiab. Koj kuv khiav tsis khiav. Kom koj xav lawv tham pob tsuas. Cov plaub hau no twb mos tas dej ne. Koj cov plaub hau twb tsis huv aub cov thiab ces khi tuaj no xwb. Muab khiav tsis. Khi no thiaj tsis tau tau tham pob tsuas thiab tau tham cov ntse me ntsis thiab mas. Cas tus kheej ntawd tsis tuaj tiag, muaj yus npe hauv thiab. Kuv zoo kheej npwb tshaj koj, kuv kheej nees tsis tau. Ua, lub koob. Zuam pem xwb sav, poj niam tus rhau khauj ua tsis rau pem ne. Kav liam mus seb. Nyob los npawg. Tuaj los Khev. Tuaj, tuaj tiag. Ntawd, ntawd tsis. No los qhia txog lais kas lus muag pab thaib lauj niag na. Koj puas laib? Koj lub npe. Npawg, mam hais koj mloog. Npaj na. Ua, tsab ntawv no mas hauv no lawv tsum ua no thiaj yog. Lav thaj, thib paj taib, paj xaj xuab lauj. Yus pab thaib haus ni, ni laiv yam a lais, ni tes phuj hav haus ni, phov mej, hav qhuab hav cau, yam nrha pab tib ple sib pab npeeb. Tas xwb. Hais sau txog ntawd koj tsis paub. Lawv hais sau txog tias nyob peb lub teb chaws no na yog, yus niam yus txiv yuav tsum tau hlub hlub, txhob cem cem yus tej poj niam, txhob cem cem. Ces lawv sau txog tias daim ntawv no lawv xa puag Mes Kas los rau koj, koj paub. Lawv xa rau koj ces kom, thiab lawv xa txog tias lub hli, tom lub hli lwm tiam na, lwm xyoo na, lwm xyoo yog tias muaj nim no tawm ob lub hnub ces koj tau ua tus nais npab nej lub zos no lauj. Nrog koj zoo siab. Thiab tsis tas li ntawd, nyeem tas ces kuv tuaj hais koj es wb pem nqa kuv qhov nyiaj yug. Ub, ob hnub ntawm ib, kuv tus txiv dev tsis muaj maum lawm, quaj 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 mas los hais kuv, tsis hnov hais no kuv, ces kuv ua cas koj quaj no ces tus txiv dev no kuv ces kuv paub tias koj tsis muaj poj niam no kuv thiaj muab thaij kiag tso YouTube ces quaj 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 quaj, ces Hmoob Mes Kas pom kiag, Hmoob Mes Kas xa kiag tau 1500 los rau kuv ces lawv xa kiag tus lej nyiaj kuv ces kuv tuaj hais koj wb mus nqa tiag. Wb mus nqa los ces kuv coj mus yuav ib tug poj niam kuv tus dev. Koj tsis yuav? Ub, kuv xav tias yuav tab sis mas dev yuav ntej kuv mam yuav. Koj cia nrog kuv mus nqa kuv cov lej nyiaj tsuag tsuag. Ces wb pais os. Wb pais os. Wb pais os. Ua cas peb tsheb na, tsis mus. Kuv nrog kuv tsis mus nqa nyiaj na. Tuaj yog npwb nqa kuv nqa nyiaj lauj. Kuv twb koj mus koj txhob tuaj yog npwb ne. Tiag kuv tsis paub lej nyiaj nqa nyiaj kuv thiaj tuaj yaum lauj. Kuv nyuj kheem ces koj tuaj yaum npwb tas li xwb. Ntag rau koj es koj txhob tuaj lawm ne. Mus tsev, kuv poj niam cem cem. Tsis mus koj mus xav tuaj lawm. Tsis paub tias qhov tsis pub phuam qhov pais li no los? Koj tseem ntau ntau kuv ncaws kiag ntag hos. Mus kom zeb mus hauv tsev. Poj niam no cas tsis luaj li, phooj ywg khiav tag, muaj leej twg saib yus li thiab. Tuaj na. Ok, koj tuaj los? Tuaj mas. Mus dab tsi na? Tsis tuaj saib kuv li los? Ob peb hnub no ces, yog, cas zoo nkaus yus niam laus zuj zus lawm yog. Kuv ntsia mas kuv tsis muag na. Zoo li lub hnub na, uas poob zuj zus poob zuj zus liab pliv liab pliv liab pliv liab pliv puag tim ntoo tuj xwb yog, ces kuv xav tias kuv laus lawm. Ib txwm ntov ntov ne, twb poob ne. Lam yog na, kuv tsuas yog muab xav tias ib yam kuv, kuv laus laus na, kuv laus zuj zus zoo li lub hnub poob xwb ho. Koj tias hnub poob kuv, koj ua tsi na? Nyob tsev. Koj poj niam puas nyob? Nyob, poj niam tab laj. Poj niam tab laj los? Poj niam tab laj ces kuv nrog koj zaum ib pliag, poj niam nyob pov tsev, koj poj niam heev tiag, koj poj niam Hmoob cem cem kuv txaj muag tas li. Pliag no mam mus mas, nej tsis tuaj saib kuv li. Koj poj niam mas xyov cas tseem nrog kuv mus saib tham zoo nkauj thiab hais lus mas mob mob mas niam mas hais lus mas niam nteeb na, hais lus suab mas mob mob. Tam sim no mas ua yus cem cem kuv, thaum no mas ua, Pov Cooj Khe, neb tuaj los? Pov Cooj Khe, koj cia li mus tsev. Kuv mas plaub xob tag los koj poj niam nthe kiag kuv cov plaub mas tsaa ua los. Poj niam, poj niam, xav tias tuaj saib kuv, yog thaum twg kuv yuav mas kuv mus yuav niag poj ruam xwb, yuav cov poj ntse no mas cem dhau yog. Yog. Tuaj nqa rauv tog. Yog kuv tseem tsis nqa tog thiab mas kuv tsis nqa tog thiab mas kuv zaum av thiab. Koj es tau kuv tsis tuaj saib koj los koj poj niam cem dhau, kuv thiaj tu siab kuv thiaj tsis tuaj koj ne. Ua saib npawg Nyiaj tuaj pem sav. Npawg Nyiaj tiag yog. Tiag, hais kuv los los no saib, los no yog. Los no nrog koj tham saib. Npawg Pov Cooj Khe, npawg Npwb neb tuaj nyob tsis ntawm neb na? Tuaj zaum no sib tham los na no. Los no peb sib tham zog. Tuaj los no koj tham. Tuaj zaum xeeb pawg tham muaj. Tuaj zaum xeeb pawg tsis yaum kuv thiab los npawg. Tuaj mus yug si xwb tiag. Laus yuav poj niam. Laus tiag npawg. Laus kawg yeej xav tau poj niam kawg nkaus li tiag. Yuav yuav. Yog na, mus cia yuav laus li koj yog koj tham kuv lub hluas nkauj mas. Yeej tham laib thiab, tham laib ib tug nyuag tid thiab, kuj xav lawm hais tias lub hli tom ntej no yuav yuav poj niam thiab no, saib nej ob tug npawg, nej puas pab kuv xwb las, nej pab kuv ces lub hli tom ntej no kuv yuav no thiab. Nej puas pab kuv, pab kuv tus khe. Kuv yuav zoo na. Yog lauj. Yog hais tias npawg Nyiaj yuav poj niam no, koj puas kam nrog kuv wb pab nyiaj txiag no? Kam los cas twb tsis kam. Lam tau na, yog nej pab nyiaj, nej pab nyiaj tas nej tsuas txiag, yog kuv lam tau na, lam kam na. Wb yuav pab koj txiag na yog. Pab nyiaj txiag xwb na, wb yuav pab nyiaj txiag. Tias pab nyiaj txiag no. Phooj ywg zoo no tseem tsis pub pab nyiaj txiag ces tsum xwb yog. Lam tau, pab nyiaj txiag, pab nyiaj tas neb txiag kuv lam kam lauj. Txiag yog. Pab nyiaj pab txiag rau koj yuav poj niam na. Los, tsis, wb tsis tau tias wb yuav pab koj txiag na, wb tias wb yuav pab nyiaj koj mus yuav poj niam xwb. Neb tham ntau, kuv tsis nrog neb tham hluas nkauj kuv tuaj kuv mus na. Muaj dab tsi peb tham tom qab, neb pab, pab nyiaj tsis zoo txiag na, neb ob tug ntawm neb na. Ntawd na, tos lawv muab hu niag npawg Pov Cooj Khe neb, neb tham tom qab neb, kuv tham tau tooj. Tsis mus tham tuaj, tos no mas ub ruam dua. Luag tej tseem pab nyiaj txiag rau na yog tus cem luag thiab. Cov tos no ces ntshe kav liam. Kuv thawj no seb. Kuv saib kuv tuaj nyob ntev thiab, tsam koj poj niam los thiab koj poj niam muab kuv ncaws thiab ces kuv pov tseg. Es koj mas nyob. Kuv pov tseg seb hnub twg no yuav muaj dab tsi los qhia kuv thiab na. Kuv nqa kuv tos rau. Tus ua koj xaiv koj tau, tsis txhob nco nco.